Okay, we're back. Yeah, time for letter from the viewers. Yeah, so I wish we unlove button dey. Hey. But this same doctor wey discover this heartbreak matter, e be like say he go still help us look for unlove button. So when you love person, don dey reach that point, you unlove am. I really wish unlove button dey. Yeah. So that if the person just walk away, you go just look for that button, just put unlove. Okay, so can we move on from this loving heartbreak and buttons? The same matter, the same talk wey we get today for our hand, our real life issue, and still the same love matter. All right, this one, e say, my talk talk ladies, una well done. E say him name na Bode and him be 32 year old. As a Yoruba man, at this age, everybody expect say e go don marry. E say e get this girl wey him dey date for over a year now. Na him love brother, dey see themselves, everything nice, everything fresh. Him friends like her, and him don introduce himself to the girl family, and him own family don know the girl. So, but 2 weeks ago, him come hear say the girl ex-boyfriend be him step brother. That's, him father been don marry before, but he no get relationship with him step brothers. He no get any relationship with them. He just know say he get step brothers. But she don date the person, and she tell am, e dey aware say she been get person wey she dey date before, wey dem break up before she come meet am. Now, 2 weeks after, when he don dey prepare, say, okay, you know, e be like say na time to settle down with this girl, with this, and now he come discover say na him step brother, na him the girl break up with. So him dey ask us, abeg, wetin he go do, because him dey confused. Na step brother now. Attire. Na partners. Na step brother. Move on. Ah, Jesus. Okay, so move on as in date the girl, continue or Of course. Marry the girl. Marry her, na step brother. Call am like this. Wetin the brother no see you, you see. And you see, when you don see something and na you get am, hold on to it. Okay. That one don lose am. You don lose am. You don go. Make e hold wetin. But they don call each other. They torchlight each other. Do you understand? The only issue wey I see for the matter na say she and the guy date for a long time. No, wait. For people wey no get, people wey no come from polygamy, they no go understand how steps dey relate. Yeah. Okay. Beef dey dey within steps. Sure. Step sister, step brothers. Everybody, like, everybody. This person children wan make their own siblings dey better than this person children. Yes. So the only issue I dey see for this Bode guy now be say, he go dey look am say, ah, na my step brother leftover I wan come carry chop so. And the step brother too, on the other hand, fit use am dey yab am say, you, your wife, oh, I beg, I don, you know, you understand that kind of thing. You know as that thing dey do guys, their ego and everything. So if him, Bode, fit overcome that mentality, if he fit push am go one side, then me, I no see any issue with am because na step. But truly, you don actually talk something. If it be something like him talk, he no dey relate to the They no get relation like that. We no know wetin don happen. No, as in, wetin he talk, the story long, but I just decide to cut am short. Him and the step brothers, that's the father been don marry, divorce their own mother before him come marry him own father. But na picture of the ex, na him actually see from the girl. You understand? Na him come, ah, my girlfriend, ex-boyfriend be this. So one of him friend wey know him brother come tell am say, ah, na your brother be this, ah. No, no be him. Come carry am go house. Say, who be this? Na the mother come say, ah, na your senior brother. Eh? For me, if to say him just dey toast this girl, I for say make he walk away. But since they don already dey date, yeah, there is nothing wrong in it. And he say he love the girl, so there is nothing wrong in it. Na step, like wetin you talk. Yes, we no go understand am. But and I feel say the one wey we dey forbid, the step one, na the one wey get the same mother. Wey be say una stay the same womb. Now you feel, I feel me go fit tell you say, okay, you know what? Una suck the same breast, una stay the same womb, avoid am. But in as much as na father, I fit talk something. Is it wrong? Is it wrong to date your sister's ex-boyfriend? I don't know whether e dey wrong, but I no fit. Honestly, if I no know them when they date together, if I no know them when they date together, maybe you understand? Maybe you know them, and then later, as in years later, coincidental, una come You know, like Amaka go always talk, love na something wey you no dey see. Na so now you wan use that one. If I no know them, if I no know them, and then you come start today, and I don dey date and I dey love am. The day wey I know, I tell you, the love go reduce. Why? I no just fit. Well, no, me, I continue from where una stop. Well, you go date, you go date. If I no know them when they dey date. No, even though say you know them when they dey date. No, if I know them, I no go fit because that face go still dey inside my face. You know why? Because blood is thicker than water. But if na say, I don't know. Then maybe dem dey Sokoto, dem break up with one guy wey I don't know. Then me come finally meet the guy for Lagos. We come start relationship. Then later come be. It depends on wetin me play with the guy. It depends on wetin you play with am. Personally, I feel say nothing dey wrong if you ask me, because I just feel say if I like the guy and I really love the guy, I will call my sister, tell my sister, hope you no mind say I dey date your ex. Eh, if she tell you say she mind, kill you. Why? You still love am? No, you say you call am to ask am. So if she tell you say she mind, wetin go happen? Yes, we go talk. You still love am? Then if you still love am, no, if she say okay, go and, you still love am, then go and meet him, for crying out loud. No, but she can't date him again, but she still love am. She can't date him again. You know wetin? Apart from even date, even communication. Now, as we dey talk, something just make me remember something. Recently, get one of my sister, now she's married anyway, one of her boyfriends then. I be know them then. So for Facebook, the guy just comment on my picture. Come say, "Beautiful picture, darling." So I come say, "Thank you, dear. How are you doing?" The next minute, na to see my younger sister message. "Owi, so you now say dear to Dominic?" No, but it's true. She correct you immediately to off the light, even if you get any thought for your head. No, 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 no. And I no respond. If I respond, I go insult her finish. But now you look for trouble. Which one be dear? Why you do dear? Everybody dey do dear. Your younger sister, not even your elder sister. Your younger sister. Wait, wait. Hello. Wait, forget that. This person we talk to now, no be say na young person o. Yes. Na person wey senior her times two. Yeah. Him even senior me sef. Yeah. So he just comment on my picture say, just because e no work for them, e no mean say I come dey hate am. No, no, no. Not talk to her because she can talk to, she can even follow my ex gang up say who is a bad person. But your own na come be problem. E bad if to say you tell her, "Oh, thank you." Tell who? No, I put that there. Make I tell you wetin happen. We sef get interest. Na why she dey try give green light? No, that's not true. That's not true. Ah, no, that's totally not true. No, I get moral. No, yeah. That is totally not true. You don finish? No, not finished. That is totally not true. Oh my God. No. Yeah. Okay, so plenty people don dey talk on top this Bode guy. About Bode today on top Facebook. Chidinma Gloria Nnam Emmanuel, your name is blaring. She say, "I feel the girl being your stepbrother's ex shouldn't stand as an obstacle. We all have a past. Yeah. Your brother is her past and you are her present. So if you really love her and as you have claimed, just go ahead with the wedding plans." Abi? Hashtag my opinion. Yes. Ameze Ogiamie, that one say, "Na her ex, and you no dey the pick. So life goes on." Like, you no dey the pick that time. So, yes, so, anyone wey happen. Our regular, Michael Fresh. Analysis. He say, "I greet una the talk talk ladies." We greet you too, brother. Yes, I like as they respond like that. Truly, this situation no easy like e sound. Yes, I know. If the parties involved no mature for mind. Personally, I no just fit marry my friend ex, let alone my brother ex, bracket, stepbrother or not. Because I don't know how deep their relation go and wetin cause their breakup. Fit be small thing, so that dem never even dey alone together. Rap fit turn reggae or e fit become blues. Oh, yeah. E happen when I dey school. This boy na writer. Na we talk the girl out of am to avoid say make the two brothers begin dey fight. The new man no know till we graduate say im younger brother don follow am use the same SIM card. So dem all gats sit down as family involved for everybody to support the new union, and the couple gats maintain a distant relationship with that stepbrother, expecting all three major actors to stay focused and disciplined. Hashtag, make una forgive me for writing long again. Love una plenty. We don dey used to am. E dey interesting. Faith Adora say, "See, my ladies, e take wisdom and maturity to understand the mystery of love. Yeah. But for this case, the man need to seek counseling and prayers, then follow im heart." Love you, talk talk ladies. Thank you. Blessing Matthew, she talk say, "Since na your ex, no problem. Una fit move on because I get am before, no be talk. Okay, na before things don change now, but just stand your ground 'cause trials go come." Yes. Michael Uche Christopher, im say, "LOL. Okay, make we enter Bible levels. Bible say all things don pass away, and behold, all things are new." According to Terry West. Forget wetin bin happen for the past, 'cause nobody get the right to make you vex in life. If you truly love her, your stepbrother past no go make you no marry am. Since the love dey there, love you all, ladies. Some people need to learn how to write. No, na, you know when you dey write with pidgin, you no get full stop, bracket, comma. Na only Michael Press wey don go tautology of English. E don go talk talk school. So you know how to write. You know how to write. To me, I just say, make the guy just make up him mind. It depends on what he wants. Follow him heart. Follow him heart, because the girl too, na she come open up to you, say, see her, no be say she hide am, and she no know the two of una together before. She only fall in love. She dey innocent in the whole situation. So to me, I go just say follow your heart. If you know say no go work, no break up with her harshly. Yeah. Just make am talk to her and end am. No. I go with you actually. No. See, if you really like the girl, like you talk, you love the girl. Yeah. Hello, just see if your At 32, when you wan start another love. If your mind take carry you, then hey, go ahead. But if your mind no carry you, just calm down. Forget. Imagine the guy na 32 now, he wan start to dey look for another girl wey he go date. Wait now. Wait now. As a guy, Yoruba guy, hello. You no old. Now you look am like that, but at 32, when he start to dey look for love, that girl wey he wan meet now, wetin you know say the girl don do before? Yeah, we don give our final advice. Yeah, to me, I just say make you follow your heart. Follow your heart. Amaka, final advice. Follow your heart. Your heart. Betiana, final advice. Follow your heart. No, that line. No, that line. Give us another line. Show some love. No, no, follow your heart, really. Really? That's not the conclusion. We get different opinion for inside Twitter. Okay. Okay. Yes, for Twitter, @SheyiKing, she say, na past things, but it still require maturity because a step fit cause kasala. Just follow your heart. Follow your heart. The same line. Hashtag follow your heart. Victor Ogbeche, he say, talk talk Wazobia, abeg tell the 32-year-old man say that's na no go area for am. He no fit dey cool say he dey marry him stepbrother ex. Okay. Another person say, wow, watching your program, you all are damn funny girls. Are damn funny. We don make her laugh. Be that We are damn funny. We are dead. Another person that's overskilled, he say, Taribo don talk his own. My own now, when we small, if I piss for bed, I go just change my position, carry my kid brother. Correct. Correct. Who no do am? I no do am. I no do am. I do am. My mom catch me the two times. All right, so we are damn funny. We are damn funny. We are damn funny. All right, we're going to need to buy a small break from being damn funny. Oh my God. And then when we come back after the break, we'll see whether we fit give you some tips then, to show you some kind of sleeping position and the meaning. Tips them. All right. And also we still get you sabi say. Yes. Why are you damn funny? We dey come back, abeg. All right. Yes, I'm paid to talk. Okay, now we wan give you some tips now. Producer say, oh, yeah, talk now. All right, I wan give you some tips now. Now, wetin that your sleeping position? Position. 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 Wetin that your sleeping position dey talk about your relationship? Now, some people no understand say the way we una just talk about wetin happen. Just talk about wetin happen. I dey remember one position. And You see? That sleeping position, I don enter everybody. Which one dey? All right, so let me just give you the tips. Then now we'll find out whether una own dey for inside. Whether our relationship dey on point. Yeah. Now, some sleeping positions, they actually determine if you dey for inside a lovable relationship or not. Now, you wey dey out there, you go need to decide wetin your sleeping position be. Now, number one, there is a liberty position. This one na the kind of sleeping position wey some couples dey do, wey be say they no fit touch themselves at all. They dey lie back to back without any physical contact. Now, this position, lying back to back, I You face back. You face your own. They say, no, this not this position, no. Yeah, this one. Yeah, they say this position is called a liberty position, and if you tell, it tell a lot about your relationship. Okay, wetin you dey talk about your relationship? So, like, everybody dey on their own. Yeah, everybody dey on their own. Okay, so for where una come meet? Liberty na Statue of Liberty. Yeah, when you're standing on your own. Yeah. Okay, second one. Second one. No be your own. The lover's knot. Now, they say you can tell by reading the name that this position is for couples wey really love the independence, the intimacy. No, I don't like this one. Your breath must not, you must not breathe inside my breathing. No, no, no. Let me just finish this. Now, this position, they said this position required the couple to lie face to face with their legs intertwined for 10 minutes or till they fall asleep. Now, e no mean say over the night, una go just hold yourself like that, but at least you guys should be intimate, as in, feel each other, breathe. Like, if I want to make the spit enter your mouth. Please, this is daytime TV. No, but this position is very good for couples. Why you come dey look Why you come dey look better, Nana? Better Nana, your sleeping position be that. Let me address the married women in this position. I know about the knock tying, but not you facing me like this. Maybe we go cut, maybe hand, leg, join legs and hand together. But say, come put face, make your spit like we, come on, hold your spit. Yeah. We all know say she don talk am on top of the show, say she no like kissing. Oh, yeah, so we understand. We understand where you're coming from. Okay, now where you carry am come in, I don't want the breath. All right, the next one, Hollywood kind of sleeping. Let's see the picture of Hollywood, please. Hollywood, Hollywood. Why not Nollywood? Uh-uh. Or Badiachi? You don't know as they sleep together for Nollywood. Now, this one at the sleep, abi position. They say this, I like this one. They say this, the best position to sleep in for those who are new to sleeping together. Na im be this one, the Hollywood kind of sleeping. You see, in this position, the man dey lie on the back and the woman dey lay her head on his chest. I love this position. I lay my head on you. Is that the remix? As in, na me remix. That's the name of this. All right, let me give you this next one. The next one, pillow talk. Now, they say this position requires both the partner to lie face to face without touching. Can I see a picture to understand this pillow talk? He say it means that the relationship require one-on-one contact and conversation. Ijeme. Na pillow talk now. Pillow talk. Okay, they are Na for here they go talk till they sleep off. Talk. All right. Sleep off. All right, the next one, the next one, na the shingles. What's I pronounce that? Shingles. Yeah, the shingles position. Position. Now, so they say the shingles position is also known as the position where both the male and the female, they lie on their back. Can I see a picture? Where the woman, they rest her head on the man's shoulder. The woman, they rest her head on the man's shoulder. He said this one shows say the woman, they dependent on the man. Okay, that dependence, I no gree. You like this. I no gree. I no gree. Neck go dey pain the person now. I agree with this sleeping. I identify. I identify. By the time you wake up, your neck go stiff. Yeah. No, it depends. So let me tell you the last one. Let me tell you, it depends on how the shoulder broad. Why you are doing the telling? Let me tell you. Oh, the broader the shoulder, the more the shingles. Yeah, that's why we need people that are like blankets. All right. The next one, now the crab, the crab. No, no crab me. Almost, yeah. Let me tell you this position. Now, they say for inside this position, the couple say they no dey touch one another. But na crab. And no matter which position they sleep in, this signal say that there are issues in the relationship and that one partner needs space while the other needs more intimacy. I think na the man needs space. The man dey try near the woman, the woman dey try. No, na the woman need intimacy, and the man needs space. Ma tell una the truth about this particular position. This position na for people wey don marry like 15 years. Wey be say they don't even send it. They just dey cohabit. No, but so wetin dey tell us so in 15 years time, I'm gonna sleep like that. Bro, look at this picture. Before we actually do, you sabi say in all this about six different position wey we don actually give them, the liberty, the lovers knot, Hollywood, pillow talk, shingles, and the crab. Which one you feel say be the best one? Shingles. Shingles. For me. All right. So, yeah. Lovers knot. Okay. Shingles na the one where the woman go lie on the man's chest. For those of una wey just dey watch. I like the shingles. Lock una leg. Shingles and lovers knot. All right, lovers knot na the one wey they go gum body with each other very well. Yes, you need to feel. Ah, like, do am again. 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 You need to feel. You need to feel. You need to feel. You need to feel. We need to do together. You need to feel. All right. All right. I actually go with the lovers knot and the shingles. Yeah. Yeah, I go with both. All right, time for you sabi say. God is need to do something for us. So when we say you sabi say, we just say, boom. No. God is you dey watch. All right, number one, you sabi say, na, hey, God, do it. Na 31 million be this. Let me slap her face. You sabi say, na 31,536,000 seconds dey in a year. Yes, I sabi. 30. No, you no sabi. Na when you dey do am, now you sabi. same thing. But she sabi. I sabi now. When you dey do the research? I tire. All right. I sabi. Now you sabi say na 31,536,000 seconds na This question wey you give so, JAMB go set am for next year. Yeah. Oh, but I don set am before. All right, number two. Make me know. Number two. You sabi say gorilla dey sleep reach 14 hours a day. Oh, anybody wey dey sleep well well now, they call am gorilla. Gorilla. You sabi say gorilla be like human being. Yeah. See as e dey sleep sef. Oh, speaking of gorilla, sorry to divert, but you hear of that story of that gorilla where the pikin die? And e take, as in, e no allow them carry the pikin. Oh. E just show say they get human being mentality. That's na why they say blacks were from, No, human beings, not from human beings, not really. Just because we black, that's why they use and relate. The next one, you sabi say you dey breathe reach 23,000 times a day. Yeah, yeah, I know that one. I know that I don't know the amount, but I know say we breathe as in much. For me, I even feel say I breathe reach 40,000. I know that one. And the last one, wonderful people of Talk Talk, you sabi say hiccup dey last reach 5 minutes. If I take water, e go stop me. But you know how stop immediately. Exactly. When you take the water, you don do it like two, three times before e come stop. Make I tell you the best cure for hiccup. Make dem scare you. Shock. Make you dey. Hey. As in serious shock. Or maybe you get hiccup. May I no say, may I just slap you from back? Instant, e go stop. Okay, please tell me next time when you get hiccup, just call me for phone. Why e be say for babies, when they get hiccup, you just take thread. That's na superstition, abeg. I no believe. But e dey work. No, but na superstition. E dey work, but na superstition. That means so you get some superstition wey dey work and some wey no dey work. Then you no suppose be superstition if e dey work. Okay, suppose be mine. Oh God, wait, that's na superstition or not? Please. Oh, na hiccup. We don close. I'll pull your wig. We're done. Not the wig. Na wig. All right, that's it for today on top Real Life Issues Day. Thanks a bunch to all those wey dey watch the show, and thanks a bunch to all those wey dey send us messages. Trust me. Yes, sir. We dey see a lot of messages wey dey make us happy. A lot, yeah. So we actually dey here for the right reason. Yes. Now, if you dey do some things and you never touch anybody life, then you're not doing anything at all. At all. So for the fact say people wey dey get positive response from people wey dey watch us, thank you so much. We say thank you. If you want watch our past episode, just enter on top YouTube, Talk Talk Wazobia TV, and you go see all our past episode on top the show. Now today, that's how we end today's show. Oh, yes. We go meet you tomorrow, family day. Make sure say you stay tuned 2 to 3 o'clock. As we dey always dey talk before we come up for studio. Talk no be bad thing, but make you know wetin you dey talk about. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.